Дорҕоон сырдык алтыһыылара ситим утаҕа буоланнар, куйаар тэтимэр дьүөрэлээн, айылҕа алтыһар алыба, ымыылаах ырыата, тобулхай тойуга, хомоҕой хоһооно, кэрэ кэпсээнэ, кэскиллээх сэһэнэ, омуннаах остуоруйата, огдолуйбат олоҥхото, олох түһэ буоланнар силигилээн ситэн сириэдийэр эбиттэр. Үөһэттэн көрдөххө, ситим утахтара, ооҕуй оҕус ситиминии аан дойдуну, күн үтүө сирин тыынары тыымматы тугу да ордорбокко, ситимнээн сиэттэһиннэрэн үрүлүйэр үрүҥ көмүс сырдык сырамнаах, сылаас илгэлээх сандаархай утахтарынан хас биирдии көрүҥү аҕа ааттаан, анаан-минээн, оһуор анньан ойуулаан, мандар түһэрэн маанылаан, алгыстаан анааран, бичиктээн бигэргэтэн таайбарар да буолар эбиттэр. Сайын тиэх, сайын көмүс күннэрин Тыала сөрүүн, тыала тыйыс Сугунатар кэри тыалар күөннэрин Кэри куру ханна да хайыс Аламаҕай айым кыһа арқатын Сандар, сандар арысаһын Көмүс күн кэхти кэмэ киэр астын Алға үңір, үңір күөх саһын Ыанан эрэр, хатан эрэр хатыҥы Умса баттыыр аһыммакка Сэбирдэхтэр көтөн хаалыах сүүс аҥыы Субу үрэл гыныах курдуктар Аламаҕай айым кыра арқатын Сандар, сандар арысаһын Көмүс күн кэхти кэнэ киэр астын Алға үңір, үңір күөх саһын Аламаҕай айым кыһа арқатын Сандар, сандар арысаһын Көмүс күн кэхти кэмэ киэр астын Алға үңір, үңір күөх саһын Күөх саһын Олоҥхо олохтоох ымыылаах ыччаппыт кэлэр кэмнэргэ кэрээбэт күөннээх иэйиигит илбиһэ, кэнчээри ыччаттаргытыгар ыра санааларын ыпсарар ылбаҕай ырыа буолан ыллана турдун! Тускулларын тосхойор толуу тойук буолан толоруйа турдун! Толоруйа турдун! Кырыымпа кылыһахтаах сүдү олоҥхо буолан кэрдиис кэмнэргэ кэпсэнэ турдун! Дьэрэ, күндү олоҥхо түһүлгэтин төрүттээччилэр, биһиги үлэбитин саҕалыыбыт. Маҥнайгы нүөмэринэн бүгүҥҥү күрэхпитигэр кыттыаҕа Дьокуускай куораттан 18 нүөмэрдээх уһуйаан Күнчээн бөлөх. Эрчимэн Бэргэн олоҥхоттон быһа тардыы буолуоҕа. Ытыспыт тыаһынан көрсүөхэйин биһиги кыттааччыларбытын. Ол микрофон эми биэрин бэбээлэри бэсин. Онтон эм передайдан Бэйэҥ этетэҕин передайдан. Эрчимэн бэргэттэн быһа тардыы. Күнчээн бөлөх Сардаана бөлөҕүн оҕолоруттан Күнчэн Вова Герасимов. Аныгы үйэ хаһын ача саннага сиксике туун баан тойтун туна туахта пухатыс тех буойун охсуй Охсуйа устата тоҕото көстүбэт улуу тоҕоон оҕоппута бүтэ үһү, ол тоҕоон күөх тыа күөйэ бүтэ үһү, көй көтөҕүтэ бүтэ үһү, быстыбат байанаа бүтэ үһү. Улуу эбэгэ ураһаан дьэрэнэ, эриэн тоонньо оҕонньор дьэ, эбэрээтин көтөмөссүн дьэ, ыы баран буруо таһааран олорбуттар эбит. Кэмниэ энээс хонно хойут эриэн тоонньо оҕонньор эбэрээтин көтөмөссүн көсүнэн осуллан кэмэс долгун кэмэлэх олус үчүгэй буолага төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо оһо арай биир ханат биирдэнэн, икки ханат иккилэнэн, үс ханат үстэнэн омуннаахтык улаппыт. Ол улатан иһэн уол биир сарсыарда олорортон ойон туран, хырдаал ханыыһа кылыйа анньыы сүлбэ далайга сөтөлүө анньыы байхара тыаһа мастардын туста баран баран, үөһэлин да көппүтэ, арыараалын да тимирбитэ, билиэккэ көстүбэт кэмилийээн сүтэн хаалбыт. Оһолотоох эбээсси уолларын сүтэрэ кээтэкэ буолтарын кэннэ Анысканнаах арка хабан арын кырдын дьиэттин ат тыйаан тыаһа хабааччы сиэрэн кэлэ сысаан иһэр тахтыы биэрбит. Ону таккын көрбүттэрэ көмүс чычаахтара илэ бэйэтин оппу кэлэн турар үөрүүрүгэр көмүскэрин уутун күөгэс гына түспүт. Хопсаҕайта карбаах да сылааччык сылаан ураан барбыттар. Оллар остуол үрдээбит муннуктахха дылы дыраҕар сырынаммыт кырылаахха дылы мөтөҕөр түстэммит дьаптаҕа тимир таас таҥастаммыт кутуу тимир хос суйуохтаммыт тардыы көмүс тарбах үтүлүктэммит кыһыл көмүс кырыылаах алыстараас алыстараас буолан айа тобулан арылыстараас кэбит Аньоотоох эмээхсин үөрүйэҕэ өрүн күннэҕэ сыттаата, оһукталаа кэнээтэ, уотталаа күүчүйдэ, тыалабын ыттыбат, мааны таттыбат, алаах ийэ иннитэ, амаахтабы иҥтэ, оо пуктуктук диэн аас сыал тутуат, оҕус сыбаалаах туктумаска киирэн амматыммыбыт уот аас кытта алыс ычыпытын. Үс халлаан үрдүгэр оһохтоох, үс аас бэйэлээх, үрүҥ аар тыыннааҕына Көкүрдүүр баҕа бухатыыр кэлэн ыҥыран тоҕус сүүннээххин уһаарар, элбэх мэҥэ уутугар үс сүүннээххин сөтүөлэтэн, тохтубакка анаата тустубутун хаата, Эрчим Мэргин диэн аай тыгар орто дойду ыйааҕа оҥорбута эбитэ үһү. Аан дойдутун ааҕааччылыы киһиннэхпит диэн, күн уһун көмүстүү иччиттиннэхпит диэн, эбэлдиин эмэннин эмэсинин оҥоньондун илэччи эмэ эйдэтилэ, бүтэйди эмэ уһуйдатыла. Ол кэнниттэн бухатыыр киһи байыах титин баһыланаан, дуу титин тоһуланна, Үс куурдуулаах моһуор аана ообута эбитэ үһү. Олоҥхоттон олоҥхо, оҕонньордоох эмээхсин, охтоохтон охтумаҥ, саалаахтан сыаламаҥ, сытыы тыллаах быһааппытым, уоттаах харахтаах тобулу көрбүтүм, иитэр сүөһүгүт күрүөлэннин диэн, төрөтөр оҕоҕут үөрэннин диэн, алгыс ылхааннар, энньэ тэрийэннэр, таас анааннар Сыппа сиэрдээҕи үүрдэрэн Сыппа сиэрдээҕи үүрдэрэн хороҕор муостааҕы холбутан кыыстарын хаатылаан конон Эртимэн Бэргэҥҥэ эргэ биэрдилэр. Чэрэ, оҕолорбутугар ытыспыт тыаһын аныахайын бастакы кыттааччылары сэргээн, сэҥээрэн, ноо диэн кэрэхсиир тылбытын умнумуоҕун. Иккис нүөмэрдээх кыттааччы Хатастааҕы Кэрэчээнэ Сулусчаан бэлэмнэнии бөлөх. Иитээччилэр Ольга Егоровна Сивцева, Евдокия Ивановна Сивцева. Бу бөлөххө 36 оҕо сылдьар. Дьарыктары таһынан оҕолор ырыа, үҥкүү, фольклор, уруһуй куруһуоктарыгар дьарыктаналлар, кэккэ ситиһиилэрдээхтэр. Улахан бөлөхтөн саҕалаан Дьулуруйар Ньургун Боотур олоҥхону туруоран араас күрэхтэргэ көхтөөхтүк, ситиһиилээхтик кытыннылар. Былыр-былыр ойон таххар күннээх, охтон баранар мастаах, уолан бүтэр уулаах, алаҕар хаан тэкэ кэркэн, орто дойду диэн оһуллубута эбитэ үһү. Бу атту дойдуга сайдыбыка эбэҕэ Уаҥхай саха бахсан аҕата аҕата саҕа саарын тойон ийэтэ этэ сабыабар хотун олбута үтө Кинилэр күөнү көҕөччөр аттаах, күн дьирибинэ диэн бухатыыр уоллаахтар эбит уонна тоҕус былас уохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах, Туйаарма Куо диэн кыыстаахтар эбит. Онтон барбатах балык миинин курдук барык-сарык халланнаах, онтон буспатах мунду миинин курдук борук-сорук дойду баар эбитэ үһү. Бу дойдуга сирин ортотугар сиикэй эрбэргэ харахтаах, хаспах курдук хара дьабай айахтаах, соҕотох үүттээх сорҕо муруннаах, абыр-табыр алдьаа тиистээх, абааһы уола анардастыы аатыра олорбут. Абааһы уола орто дойду кыһыбый кыһын туйаарыма куому өлүс сүбэлээбит воранга санаммыт. Дьэ уонна орто дойдуга ыстаннаран тахсан уот уһутаагы туйаарыма куону суһуоҕутан сулбутардан атын үрдүгэр быраҕаат да анараа дойдуга субурус гынан хаалбыт. Тоҕус былаас суохтаах туйаарыма оккуону быһыы убайдаа турбайа күн дьирибэнэ барбыы ол гынан баран абааһы абанынан киэрэн биэрэ сатаан быһаабатах. Ыйбын, ыйбын, ытаабатах бэйэкэм ытыы. Туйаарыма Куону быһыы, Үрүмэччи маҕан аттаах Үрүҥ уола бухатыыр барбыта да, үрүҥ көмүс уҥуоҕа урасхалланан кыайан быһаабатах. Дьонтон тоҕус былас суохтаах, туналҕаннаах, ньуурдаах, туйаарыма Куону быыһыы, аны Дьулурар Ньургун Баатыр барбыт. Дьэһэ-боһо, дьэһэ-боһо, хо-хо-хо-хо, көрбө, көрбө, айыы-хаан айбахтарын атаастаабыт уйгун, нойон хара көкүн, күлэ-күлэ күлгүн таптайайам, аа вот кумумуруоруом. Дьэ ити курдук Дьэ ити курдук, дьураа хара аттаах Дьулуруйар Ньургун Боотур үрдүк сурахтаммыт, үтүө ааттаммыт, тоҕус былас суһуохтаах, туналҕаннаах ньуурдаах уонна кини убайдаатар убайын Күн Дьирибинэни үрүмэччи маҥан аттаах үрүҥ уолан бухатыыры дьонугар-сэргэтигэр төнүннэрбит. Оонньуу-күлүү оройо аһыллыбыт, көр-нар көҕө үктээбит, кыыс оҕо кылааннааҕа мустубут, уол оҕо уһуктааҕа мустубут, дэлэгэй ыһыах ыһыллыбыт, үтүө ыал уһун буруолара унаарыйбыт. Бурууга тараага олоҥхолоон олоҥхолообут, аттаах ардар чабырҕахсыт чабырҕахтаан чабырҕахтаабыт, оҕо күлүү өттө оонньууну батыспыт, оһуохай айбыт, үҥкүү дьиэрэйбит, үөрүү-көтүү үксээбит, уруй айхал этиллибит, алгыс ырыатылламмыт, оһуохай оонньуу саҕаламмыт. Но, сулусчааннарга барҕа махтал. Үһүс нүөмэрдээх кыттааччыны көрсүөхэйин. Хатастааҕы Кэрэчээнэ оҕо уһуйаанын Кэскил бэлэмнэнии бөлөҕө. Иитээччилэр Евдокия Васильевна Олесова, Александра Петровна Корнилова, Сергей Васильев Эрчимэн Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Аныгы үйэ аргаҕын адьас анараа сиксигэр туруун бараан дойду туна ыйар тоҕотугар бухатыыр үөскүөх буолан олохсуйуох устата торт көстүбэт улуу толооно олоҕурбута эбитэ үһү. Кэмниэ гына хомнуохуйун, эриэн тойон оҕонньор эбириэндьик хотун эмээхсин илин астара элэмэстиэрин саҕана хосунан охсуллар көмүс долгун көҥүллээх алыс үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхотун олоҥхо олоҕу арай биир хоно биирдэнэн, икки хоно иккилинэн, үс хонор үстэнэн, үөскүлэнник үүммүт омуннаахтык лааппыт, ол улаатан иһэн уол биир сарсыарда арыттан ойон туран, кырда хонууга кылыйа оонньуу, сөрбө далайга сөтүлүү оонньуу, баай хара тыаҕа мастардыы тустуу, баран-баран үөһээн көппүтэ, аллараалаан да тимирбитэ, биллибэккэ көстүбэккэ бэлээн сытан хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолун сүтэрэ омун аһыыга киирбитэ. Кинилэр даҕаны киҥки хара тыа курдук киэҥ биисэлээх дьон эбит хонугунан тиийэн хотуттан ыйыппыттар. Сурах оҕустанан соҕуруу көрдөөбүтэ, илдьит ыытан илин илдээбитэ. Ол тухары харахтаах көрбөтөх, кулгаахтаах истибэтэх. Тумаҥҥа ууллубут. курдук тоҕото суох бэлийбит, ууга устубут курдук аалга суох барбыт. Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлтэгэй буолтарын кэннэ анасханнаах харха аһыллан алын кырдын диэкиттэн алтыйан тыаһа харбааччы сиэлэн кэлэн тусаһалларын иннигэр тахтыы биэрбит. Эмээхсиннээх оҕонньор уолларын сураһаары ойон тахсыбыттар. Ол тахсаат көөртөрө көмүс чычаахтара илэ бэйэтинэн бу кэлэн турар эбит. Үөрүүлэринэн көмүскэллэрин харахтарын уута күөгэс гына түспүт. Хапсаҕайдык харбаан ылбыттар, сымсаҕайдык сыллаан-уураан барбыттар. Оҕонньордоох эмээхсин үрүллэрэ үрдээтэ, үрүҥ күннэрэ сырдаата, олуктара кэннээтэ, уоттара күөдьүйдэ, ыаллара ыҥырдылар, мааны таптала малааха оҥордулар, ахалаах ийэтэ иннигэр, аймахтар иннигэр уолбу курдук дьэн оҥостон түөк туһаайып турбут. Но! Дьэһэ-буоһу, дьэһэ-буоһу, алаас ыһыйа тотуу, алыс салаала ал кудук маска киирэн алла таммалыы турар, алаас илгититтэн аһыы сылдьыбытым Ол ыттахпына үс халлаан үрдүө олтоох, үүс аас бөрөлөөх, үрүн аан тойон ыйаана күлүүһүннүгүнэн аатырбыт Күкүрдүүр бэйэ бухатыыр кэлэн ынырыныдьы күн таалалыы көмүс этин үрдүө дуода хара уус катын, тоҕус түүннээх күн уһаарын, үс түүннээх күн өлбөт мэнэ уутуос, үс түүннээх сөтүөлэтэн сылайбат сындааһыннаата, өһүллүбэт үүдэһиннээтэ, тохсубат хааннаата, тостубат унуохтаата. Но Бухатыыр киһи таҥнар таҥаһын, буойун киһи туттар малын, айыы киһитэ тардыстар талаһатын, аналлаах атын аҕалан биэрдэ. Ол курдук үс халлаан үрдүгэр олохтоох үрүҥ аар тойон, икки күлүктээх эмньик кулунаттаах Эрчимэн Бэргэн диэн аат иҥэрэн, орто дойду бухатыыра оҥорон ыытта. Но Эрчимэн Бэргэн барахсан иһээхтиин буолбар иниэр ийэтээн турда, илэ бодоон тарды, иэримэн иэримэ диэн эстэрэ буолуо, аа уота уҥуруба буолуо, чыҥкыныыр хаба чуҥкуну чуурбахата күнүн буолбут көмүс чычааха хаачылаан куону ууран, хара таас сымыт гынан иистэн кэбистэ. Но Оксинокойдоон, айыттаан тугу амынай, аргыый эрэ, алҕас эрэ, алҕас тутаҕынаныы, аламай күҥҥүтүн арахсаайкыный, мин дьиэтэх киһи от-мас аһылыктаах, уу-хаар куктаах. Орто дойду олоҕурун утары салдыппат уоранаах тыынаах буолуҥ, хаачылаан коону хара тааскынан куттахпар хоргуттум, ийэ кынным энчир тылласпытым, иннээтим тойон кыннын туора быһыытыйбытым, тоболоҕоотум ха-ха-ха-ха. Но Лур атын ханыгы мэлдьи утуйбакка, алырбакка ахсыстылар да хайа-хайалара халыҥ сэлиини хайтаспатылар, хатын умаҕы туһутаспатылар. Ол гына сылдьан уһугар тиэрдэн биһиги киһибит сэттэ уонна сири харбатар буолла, аҕыс уонна ат гыннарар буолла. Но Чуура бухатыыр тоҕус киспэлээх, чароон таас куртаҕаттан хара таас сымыыты буолан, кыһыыры түһэрэн баран, күүнү көрсө, үс төгүл эргитээт, өрө эһэн кэбиспитэ, сиргэ түһүүтүгэр Каачылаан Коо бэйэтэ-бэйэтинэн буолан, туналыйбытынан кэлэн туура тэбинэ түстэ. Но Олоҥхотун оҕонньордоох эмээхсин охтоохтуох туман саараахты сарыман сытыы тыллаах быһа эппэтин уоттаах харахтаах тобулу көрбөтүн иитэ суох күлүөнүн төрөтөр оҕотуйаанын диэн алгыс ааҕаҥҥа энньэ тэйэнэ кыыстарын хаачылаан куону эргэ биэрэн сүргүннэрдилэр. Дьэрэ, оҕолорбутугар барҕа махтал буолуохтун төрдүс нүөмэрдээх кыттааччылары көрсүөхэйин. Хатастааҕы Кэрэчээнэ оҕо уһуйааныттан Кулунчук орто бөлөх оҕолоро Семен Ильич Черноградскай ойор тэбэр аттаах оҕо бочоох бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардан иһитиннэриэхтэрэ. Иитээччилэр Надежда Ивановна Никифорова, Айталина Семеновна Жирохова. Хайа кулунчуктар? Бу кулунчук бөлөххө, орто бөлөххө 37 оҕо сылдьар, 14 кыыс, 23 уол. Оҕо саадыгар икки саастарыттан сылдьаллар. Кыра эрдэхтэриттэн кыралаан ырыа-хоһоон күрэҕэр кытталлар. Быйылгаттан бу олоҥхоҕо саҥа дьарыктанан эрэллэр. Онон дьэ бу орто саастаах бөлөх оҕолорун көрсүөхэйин. Оҕолорго анаан суруллубут ойор тэбэр аттаах оҕо бочоох бухатыыр Семен Ильич Черноградскай, Хэмэн Чуорунай олоҥхото. Сэрэ оҕолоро, нубутун буллубут. Былыргы дьылга, урукку кэмҥэ охтон бараммат мастаах, уолан бүппэт уулаах, уостан хаалбат уйгулаах, ойон тахсар күннээх, көҕөрөн көстөр халлааннаах орто дойду диэн үөскээбитэ үһү. Бу маныаха икки атахтаах, икки илиилээх, иннинэн сирэйдээх, инчэҕэй эттээх, илэ-чахчы дьүһүннээх урааҥхайбын дэнэр дьон ууһаан-тэнийэн олорбуттар эбитэ үһү. Кинилэр буоллаҕына саах сыбахтаах, сабараанньа тулалаах, самныллыбат балаҕаннаахтар эбит. Онуоха оҕонньордоох эмээхин үрүҥ көмүс суһуохтаах Үрүмэччи Куо диэн кыыстаах эбит. Бу дойдуга харахтаах көрөрүнэн, кулгаахтаах истэринэн, ох саалаах, тирии куйахтаах, ойор-тэбэр аттаах оҕо бочоох диэн бухатыыр киһи үөскээн төрөөн олорбут эбитэ үһү. Ноо. Но. Үрүҥ көмүс суохтах хараҥачыко ытыы саатан истибит Ыйбын, айбын, аллардан дойду атабаана ардамардай аауаппуттанабай дьиэбиттэн уорун баран аллараа дойду илдьэ баран иһэр. Илгээх албырахайдары! Аны истээт оҕочох баҕатый дьиэтэ ойон кэлэн охсоо туттар кэлин соҕотохтон хаппааны аллараа дойду ардаллар-мардаллар дьиэтин диэки ойутук турбута эбитэ үһү. Онно айдарата апаатын ардырамардырары төрүттэн ыттан туран бэйэтэ охтохтуна арыйары туттуратан этэр ити тоҕо дуббут эбитэ үһү. Аа Миигин кытта ким көрсөөрү, күрүс быдьаары, көтүтэн кэллим дуо? Тосмос ким эрэ тарах иэннэ таһыйан ыттым ээ. Это айыннаабата биллибэт, это да айыннаабата Диэбит да, ышпыттан шыыганнан үһэттэн дыйбан түһэрбит. Аныаха оҕобучаакы бугу туора ойон биэрдэ да асыгулхана манна буолла. Сэттэ түүннээх күн сииктэстилэр. Асыс түннэрэгэр оҕобучаак аддарай мадалыйы түннэри асын түһэрбит. Дьээ Дьээ Үрдүк мэҥэ халаанырын орто дойду дьонун атастаабытын одон аны куһааннаабатын диэн үрдүк суутана суутуттан төрдөһөбүн. Кэрэ кырачааннарбытыгар ытыс тыаһынан махтаныахайын бүгүҥҥү күрэххэ саамай кыра кыттааччыларбыт. Кинилэр сыанаҕа олоҥхону аан бастаан толордулар. Махтал буолуохтун, чэ. Дьэрэ билигин төрдүс нүөмэрдээх кыттааччыларбытын биллэрэбит. Дьокуускай куораттан биэһан биирис нүөмэрдээх Кэскил уһуйаан Сир симэҕэ бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччилэрэ Сергей Васильев Борогонскай Эрчимэн Бэргэн олоҥхотуттан быһа тардыы. Биһиги оҕолорбут оскуолаҕа киириэхтэрин иннититтэн олоҥхо уран тылыгар киирэн ааҕалларын ытыспыт тыаһынан уонна биһирэбил тылбытынан көҕүлээн биэриэхэйин. Оҕолорбут долгуйбуттарын аһарыаҕын. Аныгы үйэ арҕаһын адьас аннараа сиксигэр туруу бараан дойду туналыйар туһахтытыгар бухатыыр үөскүөх, буойуҥ олохсуйуох устата-туората көстүбэт улуу толооҥҥо олоҕорбута эбитэ үһү ол толоон күөх тыа күрүөлээҕэ эбитэ үһү, көҕүрээбэт көтөрдөөҕө эбитэ үһү, быстыбат быйаҥнааҕа эбитэ үһү. Ол улуу эбээ уой кинигэр ураһа дьиэлэнэн эрдиэн тойон оҕонньор дьиэ Эбириэлдьи хотун эмээхсин диэн ыал буолан ырыктаан буруот аһаарынна олорбуттар эбит. Кимнээ ким аҕыс хомно хойут эриэн тойон оҕонньор Эбириэлдьи хотун эмээхсин илин астара элэмэстийэрин саҕана көхсүнэн охсуллар көмүс долгун көҕүлэх олус үчүгэй уол оҕо төрөөбүт. Олоҥхоту олоҥхо олоҕо арай биир хоноот биирдэнэн, икки хоноот иккилэнэн, үс хоноот үстэнэн, өскөлөннө көммүт омунаахтык улааппыт. Ол улаатан иһэр уол биир сарсыарда оронуттан ойон туран кырдал хонууга кылыйа оонньуу, сүүрбэ далайга хотуйу оонньуу, Баахара тыа амастардыы тустан бара-бара үөһэннэ да көппүтэ, аллараанна да тимирбитэ, бүрүөккэ да көстүөккэ бэбиэн сүтэн хаалбыт. Оҕонньордоох эмээхсин уолларын сүтэрэн омун аһыыга киирбиттэр. Ноо! Биирдэ кэтэһэн-кэтэһэннэр кэлтэгэй буолтарын кэннэ анысханнаах арҕаа халлаан алын кырыытын диэкиттэн ат тойон тыаһа хабырҕаччы сиэлэн кэлэн тусаһаларын иннигэр тохтуу биэрбитэ оҕонньордоох эмээхсин уолларын сураһаары ойон тахсыбыттар. Ол тахсан көөртөрө көмүс чычаахтары илэ бээтинэн бу кэлэн турар эбит. Бу курдук диэн ийэлээх ой. Ол кэннэ дьүллэн көртөрө уоллара үс төгүл үрдээбит эбит, муннуктаахха дылы мөтөҕөр түөстэммит, кутуу тимир кутуу куйахтаммыт. Бу курдук диэн иилээх-аҕалаах иннитигэр туйук туойа турбут. Үрүн аартыйан ыйааһынын бүгүрдүүр бөҕө буҕатырыдьын уус кыһытыгар тоҕус күн уһааран, үс күн сөтүөлэтэн сылайбат сымдааһыннаада, тастыбат мохтоото. Ол кэннэ кылынын аах диэки айаннатан истэҕинэ, кыырай маҕан халлааны кырсынан кытал кыыс кылбааран тиийэн кэлэн кыҥкыначчы ыллаан барда. Кын-кын, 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 чинкинер халлаан уола, чункунур чура бухатыр, хачилан куону харатас, симит гынан ыйыстан кэбистэ кын-кын, кын-кын, кын-кын. Онуохан туран Эрчимэн Бэргэн соргулаах соноҕоһун быһа бири айаныттан истэҕинэ тойон кыынын тусаһата көһүннэ. Ой кыадыгар биһи киһибитинигэр эргинчи сыччах икки хос бастар чыкыны халаан буола чуҥкунур чуулга бухатыр соҕотохтон суодас гына түстэ, хаахса суох хаһытан хабырытта. Оксен хойдоон айыттыһын тугуомунай, хата эн миигин кытта басаҥгын саатан буолар этэрбэспин эрэ кууртарыах этим. Дьэ туран доҕоттоор, Эрчимэн Бэргэн Чуура бухатыырдыын охсуһан киирэн бардылар. 30 күнү мэлдьи утуйбакка олорбокко охсустулар да хайа-хайалара халыҥ тириилэрин хайытаспатылар, хатаҥ уҥуохтарын тоһутаспатылар. Ол гына сылдьан биһи киһибит чоруп-чаап баһырыһатынан чоруун таас куртаҕыттан хара тааһы булан ылан өрө тэбэн сиргэ түһэриитигэр хаачылаан куобут илэ бэйэтинэн тура тэбинэ түстэ. Дьэһэ баһа, дьэһэ баһа, үрүн тэммин Үрүйбүт үөлэннэ Харатыммын харастабыт Харанах аһаттаһым үрдүк күөннээх гүдэйэммин Нулаах Сүгүрэйэммин ырайдатан боболлон Күн дьоно көйөн кэллэ, айыы дьоно айхаллаан турду. Онтон ыла Энчимэн бэйгэ хаанчылаан кууһун, күн уһун күдү кустаабы кэнчээни кинитэ киһи сүнтэ дүнтэнитэ аһалбытыга эбитэ үһү. Но! Дьэ, махтал буолуохтун. Ытыспыт тыаһын эһиэхэҕэ аныыбыт. Дьэрэ билигин Салҕыы кыттыахтара Хатастааҕы Кэрэчээнэ уһуйаантан Мичээр улахан бөлөх. 25 кыттааччылаах иитээччилэр Евдокия Ивановна Пестрякова, Клавдия Клементьевна Хартасова. Бэриэт Бэргэн олоҥхоттон быһа тардыахтара. Мичээр бэлэмнэнии бөлөххө быйылгы үөрэх дьылыттан икки бөлөх холбоһон үлэлии сылдьаллар, уопсайа 41 иитиллээччилээхтэр. Күннээҕи дьарыктарын таһынан оҕолор саха саҥата, ырыа, үҥкүү, уруһуй эбии дьарыктарга сылдьаллар. Былырыын орто бөлөххө сылдьан фольклор араас көрүҥнэригэр чабырҕахха, норуот ырыаларыгар, үҥкүүгэ, ырыаҕа кыттан куорат, республика таһымнаах күрэхтэргэ кыттыбыттара. Быйыл саҥа сүүрээни киллэрэннэр элбэх оҕону кытыннаран Бэриэт Бэргэн олоҥхону туруорарга бэлэмнэннилэр. Былыргы дьылга, урукку күҥҥэ орто дойду оҥоһуллуутугар, аан дойду айыллыытыгар, кэйбэлдьийбэт кэтит симиир сириэдиитигэр, үөһэттэн алларааттан өҥөйөннөр, дьылҕаһаттара сэһэнньиттэрэ ааттаабыттара, уолан бараммат уулаах, охтон көҕүрээбэт мастаах, улаҕатыттан ойон тахсар күннээх, уорастыйан сырдыыр халлааннаах, Бу орто дойду дьаҕыл тэҥэ дойду диэннэр, бу орто дойдуга төрүт сокуон булуллубатах, түптээх олох көстүбэтэх. Хамныыра харамайа онно-манна сир-дойду уһуктарыгар ордууланан-уйаланан үөскээбит дойдулар этэ. Но 80 атыыр сылгы айыыһыта буолбут Акыма баай аҕалаах, 70 кэс биэс Иэйэхситэ буолбут күрүө дьөһөгөйдөөн ийэлээх, тумул тыа саҕа тунулҕаннаах туус маҥан аттаах Бэриэт Бэргэн диэн бухатыыр олорбута үһү. Кинини төрүөн инниттэн төлкөлөөбүттэрэ үөһэ, орто, аллара дьылҕаһыттар. Орто туруу дойдуга бухатыыр киһи төрүөхтээх дьон дьолугар, үс сир саргытыгар. Дьон дьолугар, үс саргытыгар оччоҕо будайдуу төһөлөөх киһитэ-сүөһүтэ төннүбэт төлкүһүүһү, олоҕо-олоҕох оломо дьүүлэ көстүүһү диэбиттэрэ үһү. Бу киһи сиргилэн сыытаҕын туһунату суруду диэттэ эчэсэпсэттыла. Сабыта бэббит, чохки туатыла. Ону бэриэт бэргэн муохарҕаан, соҕуруу халлаан ырыатын диэки добулуодулаан, үктэммит атаһын халбарыппакка, көрбүт хараҕын чыпчыппакка туран кэбистэ. Дьэһэ-боһо ньиргэ байаалаах сабылэбэби хотун элэх косторолаах күннүк усталаах күөх булуур ат сылгы көлөлөөх күн долуур диэн ааттаах бухатыыр киһибит Тутан кэлбит туһанаах наадам тус бэҕ Мээнэ бииргэ төрөр бартым дьаластай диэн баар оноо абааһы буолуттары ойох ылабыт диэн тураллар. Мин билигин ситимэтэ буутум гына тарайыылаали кэмим буолар. Анан ол улуу китэрдэри кытта күөн көрсөр, күрэс быдьаар, күтүр суол буолара буолуоҕа. Ол да гыннар күнэркэн луун көмүскүүртэн, айыы хаанына аймаҕын араҥаччалыыртан аккаастанары сатаммат. Ат сылгынын ыалка сэликтэн таннары тапсыган ылан хаҥас илиитин таһынан аналлаах мигэлээх тыган ичиммин буолум диэн баран атын сирэйгэ тихатта ат далыс гына түстэ. Хинне, хинне, ханньа, адьаны сатаатахпытына аддайхайтан ааһахпыт, абытайтан куотуохпут. Бу баланы сирбит аҕыс айбастаах, тоҕус кубуйхаттаах дойду, дьойоох туоруур, саргыйах ааһар сиэ. Кэлии мунньусту айгысты баһыннаата, Бэйиэт бигэн тобулу одуулаан сытаҕын, Анаҕай кэрдэнэн хатытта түмэ эрэсинэн, Өлүнтэн уруоттан, сугуруттан, от салана арҕааттан аан тумары кэллилэр. Пэриппэггэн тулуйбата, үҥкүү көлө түстэ-көстө дьүнүн кыбылыйда, әлэ абаатыйда, биир баа тиити боддады, сыынахтады, логлуу тардан ылан, хаалыс тайах оонно. Лаатан Апытай Иһиппин таһаарбын Иэдэникпин куудааныкпын тайнаайтар тайнам хотонноото хотоннам истибитэхпин иһиттим көрбүтэхпин көрдүм диэ Кииттэн чиэрэсчи, абааһыттан ылыһа, көстүбэт көтөрү туруорута Тоҕус ахан былас холобурдаах, саатах соһутаахтык, биирдиилик былайах ахай илиилээх, анаа кириэ харахтаах, күтүр өстөөхтөр саайаммын буойунан буолаарык айанаммын кэллим дии кэллим дии Кар бухату соҕуруу, илин, арҕаа, үөһээ аллараа дойду артахтара мин атырдыыбын нэлээ таскуга кытынан иһиллээн дириҥ далай адьыкытар сыналаан мээнэ тоҕус ухум тобуга кырдар харахпыт чопсута көтүрдэр тииспит биирэтэ көмүлүйдэ суурахпыт табыта дьаабытай куо диэн ануоха кириний барга биэс аны исир артахтара кэлгит ону биһэн Миэнэ диэн баран тэбэнэ сытыргырбыккытын сатаммат. Но бу үөһэ аларат дойду аттаахтара мин дьаластайко илэ бэйэбинэн көстөр дьүһүмүнэн кэлэн турабын биир кыайбыкка барыахтаахпын хол дойду холооҥҥутугар холбоһуом Алаатан алаатан, алталуула тордука, буолдарга симиэкэ, нөктөктөөбөт тэтимнээх, бүтүйбэт сүһүөхтээх, уһалаабат санаалаах, ыатыйбат омуктаах, бүтүйбэт сүһүөхтээх, бүтүйбэт сүһүөхтээх, Бэткээтин сэһэлэм Бухаты халырыктаах буордалай байҕал иччитэ абат сороло борго ыраахкын да чугаскын да уон тарбах улуунан тураммын Үйэ сүктэн сүгүрээн эрэбин Бу уол байҕалы кэлэ-бара ааттаах бэйэбин туоратан кулуу диэммин Ай-даһай бэриэн бэргэттэн кычык таатыры хаан аатыры суоруккан даҕаны суорар чолку ауруктах тыла талару үскэ көстүлэх Ситэри киэптэх да булуохтаах эбиккин. Ыһый, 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 ыһый баһан, аһай, аһай, аһай баһан, ытаатаҕым ыар аханын, соҥо тоҕум сорукатын. Боҕусилаах саҕалаах, атааннаах мөҥүннээх, айгырастаах силистээх аанньа дойдуттан адьарай уола араатын аҕалан, кут бэйэбин култарга, араас дьүһүммүн баҕаларытарга тиийдэ. Бэлиэт эргэн тыыннаах от буоллаҕына, кини эрэ айыыга анарчылыа, күҥҥэ тардыа этэ. Дьылыстай Куо тыыннааххын баттаан, ирээнэх суолбун ирдээммин, таммыт суолбун солооммун, олук ууран киирэн турабын. Капсабар береп берген дьабыскай кобованнар тус маҕан аттарын мөҕүстэн кэбистилэр, айыыларын сирин диэки салайан туттулар да, добун коҕорук доҕордоно, ахсын бааһа аргыстана, дарбыйан оруктан истилэр. Буоллара дойдуга айыы абаһа сырыпсыытыгар икки дойдуга бухатыырдары охсуһаннар симэ-тимирдэри өлүү холоһоллор. Икки дойдуга бухатыырдары охсуһаннар симэ-тимирдэри өлүү холоһоллор. Таҕараар гыналар, икки дойдуга доргуттулар. Кэбукэ тими хайтака өлөкөтүн анныкан акыстаммукка када тахтаах мэттукут калалаах тими элэтина кыламмы тахтуутут наян биһиги эйэхэ иһэ үлүн аттайа кытаанах таһарынан бэтэһиктээх тылынан бытаан тайтуттан била ох курдук быһатталуйан түһэн турабыт. Аан дойдуну сигэппиккин сичин кэмчилээн туппат киирбит тахсыбат түнэ хоохтоох түнэ баҕанаах аччабытыгар түһэнэн баран бар. Турар сирэ тоболу ыһылынна. Тэмирэ сиинэни ап дьүгэргэнэ, супту аҕыйын ылбыта. Аллараа дойдуга чуоҕара турда. Мичээрдэргэ барҕа махтал буолуохтун бу 25 оҕо буолан кыттаннар таҥнан саптан кэлбиттэригэр ытыспыт тыаһын анаан кэбиһиэхэйин. Дьэрэ билигин сыанаҕа ыҥырабы Дьокуускай куорат Родничок уһуйаанын. Иитээччилэр Данилова Елена Еремеевна, Попова Алена Ильинична. Музыкальный салайааччы Васильева Анна Валерьевна. Билигин дьэ оҕолорун кытары биһиги түһүлгэбитин төрүттэһиэхтэрэ. Раз, раз. Раз, раз. Модун эр соҕотох олоҥхоттон быһа тардыы. Былыргы чыллар бытаннаабыт мындаар ааспыт чыллар үтүө кирээсиэргэ сабыйаабайтан сабыйаабай хотун диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттара эбитэ үһү. Кинили үөһэ түттэн ыгыйбатах, аала түттэн ыгыйбатах, алаһан-балаан дьиэлээхтэр эбит. Тиэҥкэйин толору сүөллээхтэр, сыһыы-сыһыы мунна сыспай сыаллаах сыкылаахтар эбит. Арай доҕоттоо, итальянская диэн кырдьахсырыы диэри оҕо диэри бибитэр баласата эбит. Ол эрээри кэмниэ кэнээр кэпээн-кэпээн кырдьан баран уол омуттар. Бу оҕотоно ураты тэлэйдэми да ойон турбут уонна сыгынньахы таһырдьа ыстаммыт, сытан хаалбыт эбит. Оҕонньордоох эмээхсин алыс сойбуттар, тиэтэйбиттэр, куттаммыттар даҕаны. Оҕолоро халлаанынан көппүтэ сэргээн тимирбитэ да билбэтэх. Үчүгэй Ол олордохторуна эмискэ халлаантан кыталыы кыы көтөн кэлбит. Дьиэни эргийэ көтөөччү маннык диэн ырыа маннык диэн ырыалаах буолбута эбитэ үһү. Доо хилик болунуй айхал бына туралык мин диэтем кыл кыыс үөһэ дойду дьомньута айыр дьаргы удаҕан кэллим үөһэ дойду олохто үрүн аар дойон ыйан биэрбит ыйааҕынан эһиги оҕоҕутун улуус бухатыыр онордо. Ыллаан баран көтөн кэпсийэ турбута эбитэ үһү. Оҕонньордоох эмээхсин оҕолоро көстүүттэн олус диэн үөрбүттэр. Күн аайы оҕолоро кэлээри кэтэһэр буолбуттар. Арай биир үтүө күн илин диэкиттэн атын оҕо сылаан силлиэх өрүттүспүт. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин туох дьахайа буолуо диэн өнүйэн көрбүттэрэ. Хара намбыттан тайах кыылатыттан сиэтэн муҥ тиит-саһауннаах муҥура суох улахан элбэдэ буолар модун эр соҕотох бухатыыр бэйэлээх кэлэн турар доҕоттоор. Күн сирин көрдөрбүт күндү ким. Дьэрэ, родничоктарга тыспыт тыаһын анаан кэбиһиэхин Дьокуускай куораттан родничок уһуйаан олоҥхоһуттара. Барҕа махтал буолуохтун. Дьэрэ, кэлэр кыттааччыбыт Хатастааҕы Кэрэчээнэ оҕо уһуйааныттан Күнчээнэ улахан бөлөх кыттар. Модун эр соҕотох олоҥхоттон быһа тардыы иитээччилэр Анна Константиновна Денисова, Наталья Иннокентьевна Павлова, Чэрэ оҕолорун нуутун булан олордубут. Күнчээн улахан бөлөх. Олоҥхону толорууга орто бөлөхтөн холоммуттара. Чэ. Былыргы дьылым быстар мындаатын быданыннара өттүгэр урукку дьылым охсуһуулаах уорҕатын отойоннара өттүгэр ааспыт дьылым анысханнаах айдааннаах күнүн адьас аннараа таһаатыгар саха аймаҕым саҥарсан дьааһайа илигинэ урааҥхай сахам ураһа соннооҕум Утары көрсөн ол бу диилигинэ сирийэ хотонум сэрии киин тиҥэлэҕин саҥаттан тэнийэн тарбайан үөскээн үүнэн сарбайа улааппыта эбитэ үһү. Маннык бэйэлээх аан ийэ дойдубар сир сабыйа баай тойон оҕонньор диэн, сабыйа баай хотун эмээхсин диэн ыал буоланнар ыыр үктэнэннэр үйэлээх саастарыгар диэри аҕа баһын аатыраннар, дойду баһын сураҕыраннар субу курдук олорбуттар эбит. Кэлин астары кэрэмэстийиэр диэри, илиҥ астары элэмэстийиэр диэри, илиҥ тиистэрэ көтүллүөр диэри оҕо диэни төрөппөтөхтөр. Номно, хомно хойут, ном, кэмниэ кэнэҕэс хомно хойут күүтэн-күүтэн уол оҕоломмуттар. Но! Дьиһэ, айан дьианан илкэппит Алтона ааккайым иитэн-халайан билкэппит Күбэй хотун ийэккэйим төрөппүт Волгуут Моҕул аттах мудо эр соотох диэннэ аатырына ыттым Чэй, эй, ийэлээх аам, үтүө агыскытын үтэбэл сүктэбин, ааттаах агыскытын саннаба сүктэбин. Мағыр кыгас аттаах мадынар саатааҕа караатаах Каайам, бэбэдээтэ бэбэйим, саараахтан сэмнээгин, ахтаахтан ахтаагын, баккайан сэрэнээр, эрэр хаайар күнүн кэллигинэ үһэр гыҥыраар буораарый. Ол кэнниттэн дойду баһатан уус киһи туут хааһаран баран курдук таҥнары хайастан тахсар сиригэр кэллэ. Талаан баһа халбаһар сиригэр, сир баһа сирбэһэр сиригэр тиийэн кэлбитэ. Ол гынан баран аллараа дойдуга түһэн киирэн барыта быһыылаах. Сиэлэлин айаннаан истэҕинэ, дьиэ сэмэгит иччилэлэ арбаа сүлбүт абааһылара, сөөдөө сүлбүт сөһөккөлөрө Ыытыа суох куойалаах, иннигэр-кэннигэр эрэннээн күлбүттэрэ да, хайатыгар да аахсыбакка сиэллэлиин куугуната ааһа турбут. Ол кэнниттэн таажан таажара буура кэлэ бараанга киирэн кэллибитэ, тимир хобордоох тутуурдаах өлөр өлүү абааһы өлөнньө олорор эбит. Еһеликпин таһалыкпын ехейиги чохайыгы эмине тугуйда Айыкалыыр оҕото хобордоохпор бэйэтинэн кэлитэлиир күннэригэ сибилигин даҕаны бардыыр эбит бардыыр баҕа сэбитэ Чэйиин нойон кырдьаҕаһыка киһини эрэйдээмэ хобордоохпор кэлэн түһүтэлиэхсуй Кини бэйэлээҕэ ол гына баала дуу, өтө гына баала дуу. Ол курдук гынан баран, Тимир Хободоо үрдүнэн аттылаан ааппыта. Дьиэрэ, тас дьиэм таардара буурай, айыы дьонугар оҥорбут анньыгын хараҥ аахтара кэллим уонна аҥалаахпын, тунукаан куону босхолон илдьэ барабын. Ити курдук туттунан бу киһини өлөрбөккө тоҕус былас сыһыахтаах тулкан кыбырсынан быыһыырга сананна. Ыгый-ыгыйбын, ытаабытах бэйэм, ытаатаҕым ыгыччытын, соҥообутах бэйэм, соҥоотоҕум соһуччутун. Ол кэннэ ытыы саныы ыллыы туойа сытар Туналыкаан Куону быыһаан ылан араҕайбыт таан дойдутугар туолбут туруу дойдутугар тиийэн кэлбиттэрэ үһү. Бу ээйэ кытыана алҕыттан тыына аан дойдуйдуу көмүскэ ыччаттаны диэн баар дьоно өлө кытыы аан дойду айхаллаабыта улуу бухатырдын уйдаабыта. Субу курдук тоҕус былас сохтах Тулагако эр соотох буоланнар өр бириэмэ үчүгэйки быйытык олорбуттар эбит. Махтал буоллун. Та салхыы биһиги түһүлгэбитин төрүттэһэр Дьокуускай куораттан Светик Семисветик уһуйаан иитиллээччилэрэ уонна иитээччилэрэ Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр күөнэ көҕөччөраттаах күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр олоҥхотуттан быһа тардан көрдөрүөхтэрэ. Чэрэ? Дьокуускай куораттан 23 нүөмэрдээх Светик Семисветик уһуйаан. Үтүө күнүнэн, күндү көрөөччүлэр, биһиги бүгүн эһиэхэ Цветик Семицветик уһуйаантан уопсайа биэс төрөппүт, аҕыс иитиллээччи, тоҕус иитээччи, уопсайа 22 киһи буолан кытта кэллибит. Бу олоҥхону ааҕыыга биһи быйылгаттан иитээччилэр айар бөлөх түмсэммит, дьэ саҥа саҕалаатыбыт диэххэ сөп. Урут олоҥхону ааҕан холонон көрө илик Онон бүгүн оттон сэргээҥ, истиҥ, хаҥа бастаан ааҕар ааҕар буолабыт. Дьэрэ, Светик Семисветиктар төрөппүттэрин, оҕолорун уонна уһуйааччыларын кытары биһиги түһүлгэбитин төрүттэһэллэр, сэргээн, болҕойон истиэҕин. Петр Решетников Көһөҥө Бүөтүр күөнэ көҕөччөрө аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр. Олоҥхоттон быһа тардыы. Былыргы дьылларга, урукку хонуктарга, көппүт күннэргэ, ааспыт саҕахтарга, ойон тахсар күннээх, ойоҕолоон киирэн ыйдаах, уолан бүтэр уулаах, охтон баранар мастаах, орто дойду олохсуйбут эбитэ үһү. Бу орто дойдуга Хоҥкууда хотон томороон тойон диэн оҕонньордоох эмээхсин олорбуттара эбитэ үһү. Кинилэр аҕыс аҕыс кыыстарын ардайа буолбут Сандаара Куо диэн ааттаах кыыстаахтар эбитэ үһү. Бу кыыстара аҕыс саһаан сиртэн сандааран көстөр сардаҥалаах сирэйдээх, тоҕус саһаан сиртэн тупсан көстөр тунулҕаннаах ньуурдаах, хамсыыр хара хаастаах, обуйуктаах уостаах, Икки тэтэркэй имнээх кыыс оҕо кыраһыабай бэрдэ эбит. Сандаара куо барахсаны хаардаахха хаамтарбакка, сииктээххэ сиэллэрбэккэ, сиикэйи сиэппэккэ, аһыыны амсаппакка, хаппахчыга хатаан ииппиттэр эбит. Сандаара куо албан аата аҕыс дойдуга аатырбыт, суон сураҕа тоҕус дойдуга сураҕырбыт. Ону истэн, соҕуруу содуомнаах халлаан улаҕатыгар олохтоох Суордайа Хара Бухатыыр диэн аллараа дойду адьырҕата, түгэх дойду түөкүнэ абааһы уолун ааттааҕа тууспан холорук буолан тоҕо тыллан кэлэн томороон тойон Хоҥкууда хотун иэримэ дьиэлэрин ааннарын аһа баттаат адаарыс гына көтөн түстэ. Кини обургу кирдээх сириин килиҥнэтэн, тоспоохтоох ньуурун ньулуҥнатан, аам-дьаам айаҕын атан айдаара хаһытыы турда. Ардьаалы аататай аала, этэ-атыбын истэн илэ, сандала конаанаммытын ылатта, өлүспүтүн өр буолла. Онон сибэкки курдук симэ таба курдук таҥнара ыала асын эрэ биэрбэт былахана халаан тилигитин хэтэ халаан ханнатын тоҥ Диэн тоҕо барда, оҕонньордоох эмээхсин олус куттанан түгэххэ түстүлэр, хотоҥҥо куоттулар. Адьарай уола сандаара куону уоран талаан ылан, соҕуруу халлаан аннын диэки сурулуу көтө турда. Ыйыйбын, аайайбын, айбыт аҕам, ииппит ийэм, аан дойду алаам дьон барастыылара Түгэх дойду түөкүнэ суордаах арбахтыыр уоран илдьэ барбыт, түспүт күөрэйгэ сигэ, барбыт эргийбэт сигэ, бардым быһыылаах, ыйбын, аайайбын Диэн ытыы-саҥуу барбыта ыраата сүтэн хаалан кэмниэ кэнэҕэс хомнуо хойут томороон тойон Хонкууда хотун Уолуйбуттара ааһан сорукка сылдьар сорук боллур уолу ыҥыран ылан сорудах биэрдилэр. Дьаабы кайва. Сылыколуол иһитин оҥхо, онтон алкаалики киэҥ кэм кэмэ эбэх хотуҥҥа алта дойду оҕололун Сонун тылдата күүстээх уҥуохтаах күн күндүл хатыылга тиийэн этэ оҕус, баал-суох кыыспытын сандала куону абааһы уолуттан быыһаан таһаалын Диэн оҕонньор соруллубат сорудаҕы соруйа олордо, сорукка сылдьар сорук боллур уол ону иһиттэ да арҕаа халлаан улаҕатын диэки субуруччу сүүрэ турда. Кини киһи киэн кэнкэмэ эбэҕэ тиийэн, күүстээх-уохтаах күн күндүл бухатыыр иннигэр чорос гына түстэ да тыын быһаҕынан тыынан, саҥа аҥарынан саҥаран сарылыы турда. Аваһаатар аваһааттан кыстаах-уохтаах, күн күндүлү бухатыыр, тойон богута убайкаан, тоҥ гыннардыраба бохтун аварааны дойду дьэ аттааҕа, суордайа хара бухартыыр, сандаара куобарахсаны уоран баран талла ини курдукчай, аны киирэн сырдык тыынын быыһаан үһү, үрүҥ тыынын арыйыһаан үһү. Диэн айдаара турда. Ону издаат күөнэ көҕөччөр аттаах, күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр аналлаах атын үрдүк мындаатыгар олоро түстэ да, соҕуруу халлаан улабатын диэки сүүрдэ субурута турда. Күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр аллараа дойду Аллараа дойдуга астаран айаннатан тиийэн, Адьарай уола ааттааҕа Суордайа Хара бухатыыр иннигэр хорос гына тура түстэ уонна тыл этэн тыылла-хабылла турда. Дьэ, боккор бу, аллараа дойду дьылҕата, түгэх дойду төккүнэ, Суордайа Хара бухатыыр сардаҥа куобарахсаны уоран табан аҕалбыккын, тиэрэ уурастыыран искин тыырыам, умса уура сытыран көссүгүн дьөйүөм, бэрт түргэнник Сардаана куом көҥөөччүйэн биэрэн таххына, оччоҕо хара тыыгын харыстыам этэ Диэбитэ. Ону истэн Суордуйа хара күтүр өстөөх алтан аалыытын курдук дьэбидис гына түстэ, кирдээх сирэйин килбэннэтэн сыыр быстыбытын курдук сырайын тураайан сатала суоҕунан тоҕо бара турдаҕа. Ар дьаалы ар тотоҕолор күүстээх-уохтаах күн күндүлү бухатыыр, этэр тылбын истэн тур эрэ нохойдоон, Сандаара Куону алталаахпыттан анаммытым, уоннаахпыттан сураспытым, кэргэн гынаары тиэйэн кэлбитим, ону охсуһан ол-бу буолан урууну уһаттаххына арайгын тобулуом, уһун уҥуоххун урусхал оҕоруо, ону өйдөө эрэ нохойдоон Диэн орулуу турда. Инньэ диирин кытта үөхсүллэрэ бүппэт сон курдук суулана түстүлэр, саҕынньах курдук сахсылла түстүлэр, эккирэтиһэ сылдьан эттэстилэр, сүүрэ сылдьан сүллүгэстэстилэр, сырса сылдьан кырбастылар. Уонна охсуулахана олохтонно айдаан ааттааҕа атахтанна өлөрсүүрүкэлэ үөскээтэ илиэнэх сири ибили кэстилэр таан буолан тоҕолуу үктээтилэр хайыта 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 сиҥстилэр үөгүлэ үөгүлэ өтүрүтэ түстүлэр. Ол курдук уон хонук устата охсуспуттарын түмүгэр абааһы уолун аллараа күүһэ алдьарыйда, үөһээ күүһэ өһүлүннэ. Аппа сиргэ ат буолан ылла, томтор сиргэ тобуктаан турда, сэттэ сиринэн сиикэй баастанна. Күүстээх-уохтаах, күн күндүлү бухатыыр, адьарай уола суордуйа хараны умса быраҕан түһэрдэ, үрүн сүнньүн үүттээн, көхсүн хараҕын дьөлөн, өлөрөн-өһөрөн кэбистэ, күн-ый ыһыаҕын оҥордо. Өстөөҕүн өһөрөн, өрөгөйө үрдээн, Саргы дьаалыта салаллан, абааһы уолун, тимир килиэ дьиэтин, тиһиликтээх аанын тэлэйэ тэбэн киирдэ, Сандаара Куо барахсаны быыһаан таһаарда. Күөнэ көкчөтүн үрдүгэр мэнэстэн төрөөбүт үөскээбит төлү төлбүтүгэр иитиллибит ийэ сиригэр алааннаах халаалга астаран айаннатан сэллэрэн киикитин уунанан оостунан тиийэн кэллилэр. Дьэ барҕа махтал буолуохтун Светик, Семисветик, уһуйаан. Эй, оһуохайдаах. Дьэрэ. Светик, семисветик уһуйаан. 11 иитээччитэ, аҕыс оҕо уонна үс төрөппүт барҕа махтал буолуохтун. Биһиэхэҕэ тэрийээччилэргэ саҥа санааны сахтылар, түһүлгэбитин төрөппүттэринэн кэҥэтэн биэрдилэр. Онон дьэ кэлэр кэмнэргэ биһиги төрөппүттэри эмиэ кытыннарбыт киһи диэн сырдык санаа киирдэ. Дьэрэ бүгүн биһиги күрэхпитин түмүктүүр Дьокуускай куораттан 4 нүөмэрдээх Солнышко уһуйаан. Солнышко диэн солнечные лучики эбии бөлөх диэбиттэр. Прокопий Ядрихинскай дьырбына дьырылыатта. Чэрэ. Солнечные лучики күүтэбит эһигини. Бүгүн барыта биһиги күрэхпитигэр уон бөлөх кытынна. Ону таһынан уонтан тахса бөлөх эрдэ этэн аһарбыппыт курдук улуустартан биһиги түһүлгэбитин төрүттэһэллэр, кинилэр бары үлэлэрин ыытан тураллар. Кэтэхтэн көрүү эмиэ туспа сыаналаныаҕа, биһиги дьүүллүүр сүбэбит үлэлэрин көрдөҕүнэ бар түмүк тахсыаҕа. Онтон бүгүҥҥү күрэх түмүгэ сотору кэминэн манна туттарыллар, онон кыттааччылар ханна да тарҕаспакка кэтэһэргитигэр ыҥырабыт. Оҕолоргутугар анаан фойеҕа олоҥхо куукулаларын көрдөрүүтэ, остуол оонньуулара тардылынна. Онон дьэ бука бары тулуйан-тэһийэн түмүгү биллэрэр кэми кэтэһэргитигэр ыҥырабыт. Чэ. Бэрээдэктэнин эрэ. Кэрэ бардылар, аадьо бардылар миэстэлэринэ. Былыы-былыы ойон тахсар күннээх ортотудуу дойдуга алыбыт тойон оҕонньор кэрэмэс хотон эмээхсин алуотуттунан алаһдьыын итэринэн олорбуттар эбит үһү. Ол эрэн маннык бэйэлээх дьон эдэр саастарыгар оҕолору үөскэтэн төрөппөтөх эбиттэр. Арай биирдэ кэрэмэс хотун 80 сааһын томтойон тулуутугар Айыыһыт ыйааһынан уол оҕону төрөтөр. Мааны уолларын тойон дьөллүүт буоллун диэн ааттаабыттара үһү. Үөһээ аар айыылар үтүө харахтарынан көрдүлэр. Аламай маҕан халлаантан арчылаатылар, алгыстаатылар. Эһээхий оҕонон эһиэхэ бэлэх ууннулар. Үөрэ-көтө үксэ тунту. Уруй туску, айхал мичил, кэрэ кэскил. Ол кэннэ кэрэмэс хотун иккистээн оҕолонор кэмэ кэлбит. Бу сырыыга айыыһыт кыыс оҕо чылаан чыпчаххайынан ыйан көрдөн биэрбитэ үһү. Үөһээ сырдык айыылар аны эһиэхэ кыыс оҕону бэлэх ууннулар. Оо, бу дьоҕо үрдүкү аар айнага ити махтаа буолуон уруй тэбэр үрдүк үйэлэргэ кэрэ кэпсэ буолуон уһун үйэлэргэ уруй тускул буолуохтун айхал мичий уруй тускул арчы анарааччы Дьырыбына дьырылатта, кыра хордаҕыттан сытыы сирэйдээх харахтаах, таҥ ирдээх, буола улаатан испит. Уоллага тойон дьөллүүт эмиэ быһыйга быһыылаах, бухатыыга моһуоннаах, сирэйдээх бэрдэ буолан үүнэн испит. Ол саҕана кулбаа махан кытылык кыл кулбаара кытан кэллэ. Дом мини дом, дом мини дом. Умсу умсу удаҕам агы аччыы кэллэ, ортодойдуу угайньууга үөскээбит, сэттэ бырасыага сокко суохтаах, сэрдээх үчүгэлиэ сыламнаккын, тимир чоччордон обургу, күүс өттүнү көттөттөөн, уоран-тараан барда, чэйи-чэй төлөн чөллүт бухатыр, онно тиийэн дурда-хахха буол. Саргыбы сылайан, алаатаһан бэлбэт төлкөлө, ахтан бэйбэт анорула, кэхтэн бэйбэт кэскилэ. Тойон дьөллүү бухатыыр тус илин диэки көтүтэ турбута үһү. Өр дуу, өтөр дуу айаннаан иһэн айаннаан иһэн көрбүтэ толоон ортотугар туос холомотун ылыйан турар эбит. Холомо иһиттэн үтүө дьүһүннээх хотун дьахтарга кубулуммут, абааһы кыыһа тахсан кэлбит. Көхсүттэн тэһииннээх, көмүскэс сүрэхтээх, күн айыы күндү оҕото, тойон дьүллүөт бухатыыр убайым. Кытыылаабыт кытыт биэм, көөнньөрүллүбүт кымыһын, дьоллоох чороонун үрдүн чугуйан аас. Бухатыыга табарахсан алдьархай буолбутун биллэрэ тус арҕаа диэки иҥэрсийэ-иҥэрсийэ түһэ турбут. Аня, Аня, эмине томмутуйуннаатык тойон ичим, аналга хатыхым тойон дьөллүүт бухатыы, иэгэр иэдьээнгэ дибисте, абааһы кыыһы алыптаах хабыныга ыырарды, балта эллэ болгун буран быыһа хус. Дьэһэ-боһо, дьэһэ-боһо, айбыт аар тойон аһакаам, иппит күбэх хотун ийэкээм, тойон убайым туһааннаах соҥоһоҕо уҥуоҕа хардаста тиритэ хайдан кэлбит, тойон убайым туора олус торҕотторо өлөрөн өрөгөйдөөтүлэр быһыла. Дьэ ол иһин кини ир солун ирдии, тон солун төрдүү бырабын. кэнниттэн дьырыбына дьырылатта, аал курдук маска олорон, аан дойду иччитэ Аан Алахчын Хотун илэ битинэн алгыс алҕаан, дьолун тускулаан биэрбитэ үһү. Күн туллар күнэһэ күнэ үүммүтэ буолуо дуо, буутун этэ моҥутаан, сиһин эти ситэн, охсуһа барар күнүн үүннэ. Оҕом барахсан үрдүк ааттанан, үтүө сурахтанан, өстөөххүн өрөгөйдөөн, үтүө, үтүө аатын ааттаннын. Ахтар айыыһытын алҕаатаҕа буолуохтун. Кэлиҥ өттө кибирээбэтин, илиҥ өттө ибирээбэтин. Кыайыы кынаттанан, хотуу хоонньуланан, уруй тускул буоллун. Дьырбына дьарыатта бухатыырга моһуоннаах Үс күн үөгдүспүтүн курдук үтүөкээн дьүһүннээх кыыс оҕо уһук туйгуна эбит үһү. Дьырыбына дьырылатта Обургу атыгар олорон, орто дойдуну уҥуордаан, куйаар дойдуну курдаттаан, дойду хотугу улаҕатыгар халыһыйан тиийбит. Кыыс бухатыыра баахылыы дойдуларыгар тиийэн айаннаан дьигиһиппит. Бу курдук айаннаан иһэн көрбүтэ, хара былыт үрдүгэр дүҥүр аҥаара дүҥүр дүҥүрдээх, былаайах аҥаара былаайахтаах, илэ дэриэтинньик обоп аһый иһэр эбит. Күн сүрүгэ көччүй, айыы сиргэ аһаа, ол эрэн, иэдэйэр күннэх буоллахпына, ынырдахпына, эһэлиэх иннинэн кэлээр Иһиллигим, таһыллыгым, иэхэйигим, хи-хи-хи, хахайыгым, ха-ха! Чочугур чуолаан аттаах тойон дьүллүөт бухатыыр убайгын хара дьайдаах кымыспынан өлөр өлүүтүгэр умса астым. Иэхэйигим, иһиллигим, эйигин баҕас дьырыбына дьырылыатта. Умса баттаан ыламмын уодьаҕаҥҥын тардым! Ити кэнниттэн дьудубуна дьыалатта кыайан-хотон салгыы айаннаан иһэн көрө түспүтэ доҕоор, Илиэһий уола тимир чохолдоон хара буруонан кутаа уотунан уһууран иһэр эбит. Тимир чохордоон обургу табыллыбыта дьүһүннээх, сыыр быстыбыт сытыйбыт сирэйдээх, ойбон курдук харахтаах, хайа хардыбытын курдук айахтаах, дьэбиннээх иэдэстээх эбит. Мин буоллара дойдугар убайымир сылын ирдии, тоон сылын турдуу кэлэн турабын. Ити курдук икки дойду бэртэрэ элбии тииһин курдук мэлдьи охсуспуттар. Олохсуһууга дьырымна дьыратта охсору уоҕунан барбыт, тэбэрэ тэтимирэн испит. Абааһы уола кэтэринниирэ содьорнуура элбээбит, туруйалаан хотнообут, аттаан адьырбастаабыт. Кыыс баҕатыыр кыырбыта бэрдиттэн абааһы уолун Баайын көрдөөн-көрдөөн булбута, суккудуу тыына эрэ хаалбыт. Анья, Анья, ээ хачыкайым истэ сэнээбэ, ханас кулгахпа, аас игэ ба, ону төйгистикэмэ, хабаныман убайга, оны сыыма куа, истэ иһиэр, тастаах ынахтаах, тыаҕа салгы бүө сабы, дьо бүө тахсайа. Ити кэнниттэн Дьудуна дьыатта тойон дьөллүүт уонна Сыама Куо ити курдук өстөөхтөрүн өһөрөн бухатыырдарын Бар дьонноргор төрөөбүт дойдуларгар эргиллибиттэр. Онтон Сырамыла Куо тойон дьөллүүт бухатыыр алаһа дьиэтин тэринэн аал уотун аттынан үс саханы үөскэтэн, төрдөр оҕону төлкөлөөн, орто туруу дойдуга олорбуттара үһү. Дьэ доҕоттоор барҕа махтал буолуохтун эһигин дигитигэр 4 нүөмэрдээх Солнышко уһуйаантан Солнечные лучики эбии бөлөх. Ытыс тыаһа буолуохтун манан биһиги кыттааччыларбыт үлэлэрин бары көрдөрөн бүттүлэр. Дьүүллүүр сүбэ үлэлиир кэмигэр оҕолору баһаалыста манна сыанаҕа залга киллэрин оҕолорго анаан сахалыы көрдөрүөм. Оҕолор бааллар да киллэртэн.